Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadu man istafa min ibadihi man syaa bil wilayah wa khassasahu bihamli asrarihi wa jadhabahu minhu ilayhi bisabiqil inayah wa ashkuruhu an manna alayna bil iman bima jaat bihi al anbiya'uhu wa awliya'uhu min asrarihi rabbaniyah ووفقنا لمتابعة سنتهم البهية السنية وأصلي وأسلم على من سجد له الملك وهو في ظهر أبيه الصوري وعلى آله وصحبه وتابعيهم من كل نبيه النور وبعد. Adapun kemudian daripada itu maka berkatalah oleh Syekh Siddiq Al-Madani Khalifah Syekh Muhammad Salman bin Syekh Abdul Karim Al-Madani yang masyhur karamatnya radhiyallahu subhanahu wa ta'ala anhu. Syekh Siddiq Al-Madani ini termasuk daripada khalifahnya Syekh Salman radhiyallahu subhanahu wa ta'ala anhu. Syekh Salman ini seperti yang disebutkan di dalam manaqib, beliau ini adalah ahlus syariah wal tariqah wal haqiqah. Murid beliau ini banyak, tapi di antara khalifahnya yaitulah Syekh Siddiq Al-Madani ini. Beliau ini Syekh Salman banyak punya karangan, juga banyak daripada abjad-abjad syairiyah yang langsung waridat daripada Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya kitab ini ngarannya Ghadfu Azharil Mawahib Ar-Rabbaniyah min Afnan Riyadin Nafahah Al-Qudsiyah, yang mengarang yaitulah Madhani Al-Arif Billah Ta'ala Al-Syekh Muhammad Al-Syahir Bis-Samman, yang menyerahkan ya Syekh Siddiq juga. Jadi ini kitab apa ngarannya, kita mengambil berkah daripada aulia Allah Subhanahu wa ta'ala itu macam-macam, dengan membaca manaqibnya kita, atau membaca daripada karangan-karangan mereka, atau abiyat-abiyat yang langsung diilhamkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka. Bahkan Al-Habib Abdullah bin Haddad itu kata beliau, sesungguhnya asrar ar-rabbaniyah atau imdadat pemberian Allah Subhanahu wa taala yang aku tanamkan dan aku sisipkan di dalam diwanku, karangan sidin langsung daripada Allah Subhanahu wa taala ini ilham, itu lebih banyak sirnya daripada kitab-kitab yang lain. Begitu juga Syekh Salman ini, beliau punya banyak daripada karangan, karena beliau ini adalah ulama yang sangat alim yang luar biasa, dan nazam-nazam banyak. Ini diantaranya ini sama nazamnya Lon Burdah timbangannya, terserah aja biar kayak apa lagunya, hendak dibaca. ظهرت وشمسي في البريات سطيع وكلي لأسرار الوجود مطالع. Atau nang rajak dibaca apa? Maulaya salli wa juga ظهرت وشمسي في البريات سطيع وكل لأسرار الوجود مطالع. Kawan, pokoknya nang di Burdah sama ini nazamnya nang dikarang oleh Syekh Salman ini. Dan sebab daripada syarahnya dikarang oleh Syekh Siddiq Al-Madani ini, yaitu adalah permintaan daripada Al-Arif Billah Ar-Rabbani Syekh Abdul Samad Al-Jawi Al-Falimbani. Syekh Abdul Samad Al-Falimbani rancak kalau kita mendengar artinya di antara temannya Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, Syekh Abdul Samad Al-Falimbani. Datus lahir nang di Palembang, Abdul Samad Falimbani. Kalau nang Datus Sambur ini Abdul Samad juga sini nih, tapi tatakan rantau ya lah, ya tatakan. Kalau sini di Palembang Syekh Abdul Samad Al-Jawi Al-Falimbani. Ini termasuk kabarnya Syekh Muhammad Arsyad juga, tapi nang daerah Palembang. Ini jadi disarahkan kitab sini ini. Dan diantara seperti yang disebutkan di manaqib itu, Syekh Salman ini adalah ahlus syariah wal tariqah wal haqiqah. Nah, apa artinya ahlus syariah, dan tariqah dan haqiqah itu apa? Diterangkan oleh Syekh Siddiq di sini.
Najir sidin fasyari'ah haqiqatuha mutadamminatun li amrin wa nahyin wa bayani ahkam. Kalau syariah itu hakikahnya, kalau kita teliti secara mendalam isinya, yaitu adalah terkumpul di sana masalah perintah Allah Subhanahu wa taala, larangan Allah Subhanahu wa taala, dan hukum-hukumnya Allah Subhanahu wa taala. Iya, yang disimpulkan oleh para ulama dengan ilmu fikih, ilmu tafsir, dan ilmu hadis. Jadi Syekh Saman ini ahlus syariah, fikih harat di dalam hukum masalah amar wa nahi, di dalam tafsir harat, di dalam hadis juga luar biasa. Apalagi alat-alatnya pastinya sudah. Ini ya gerak. Jadi ahlus syariah. Adapun thariqah, apa itu thariqah? Hiyal amal bi muqtada ma warada fi ahkamih. Yaitu adalah fadhal gerak. Mengamalkan daripada apa yang disebutkan oleh Allah SWT dalam Al-Quran dan disebutkan oleh Allah SAW di dalam hadis dan diistinbat oleh para ulama dalam kitab-kitab fikih. Diamalkan itu ngarannya thariqah. Dalam artinya sembahyang itu wajib digawinya dan dietikatkannya bahwasanya sembahyang itu wajib. Kada sembahyang juanya, tapi kada mengetikatkan kewajibannya, kada cukup gitu. Jadi mengetikatkan sembahyang itu wajib dan digawi. Itu ngarannya ahli thariqah itu. Jelas saya kalau lah zakat artinya wajib digawinya bujur-bujur zakat itu. Dan mengetikatkan bahwasanya mengeluarkan zakat itu wajib. Itu ngarannya thariqah. Jelas saya kalau lah haji artinya bagi yang mampu, yaitu adalah wajib. Dan inya mampu berangkat inya untuk wajib haji dan mengetikatkan wajib. Amunnya seandainya orang sembahyang juga, mengeluarkan zakat juga, bahaji juga, tapi kada mengetikatkan wajibnya, ini dihukumkan murtad. Nah, di dalam agama kita Islam, apabila seseorang memungkiri sesuatu nang mujma' alaih, nang ijma' antara para ulama, atau khilaf tapi khilafnya sangat lemah, itu orang yang mengingkarinya hukumnya murtad, kafir murtad. Apa maksud kafir murtad? Disembahyangi jangan, kemudian meninggal. Dikuburkan di pekuburan muslimin jangan, dimandiakan jangan. Ini masih lumayan lah imbano, kadang mikirkan begini buahnya. Amunnya menikah bang, harus kita pisahkan non bininya, karena bininya muslimah, lakinya murtad. Kada boleh orang murtad bergabung lawan orang muslimah. Atau nang bini sebaliknya, kada boleh juga bergabung lawan laki. Amunnya kada duanya bang, tetap juga ditahan sampai inya balik ke dalam Islam. Amunnya kada, kita bunuh halal darahnya. Nah ini orang murtad nih. Sembelihannya menyembelih kurban. Orang murtad kada sah. Kalau yang udahnya ada nang buah ajaran artinya kada wajib sembahyang ya, jangan disuruh menyembelih sapi kurban. Kenapa? Mati mudar sapinya, kada boleh kita makan. Jelas saja kalau lah, iya mati mudar kalau gitu lah. Sapi yang kada boleh dilihat itu, kita makan bangkai jadinya. Jadi hati-hati, nyata-nyata aja guru ipit di sini nampian tahu suruh menyembelih guru udin dan lain sebagainya. Awalnya bubuhan nang pena ajaran nang kada mau umpati syariat tadi, ini berarti kada mau umpati thariqah al-Muhammadiyah. Hukumnya orang tadi murtad. Jangan dimakan sembelihannya, menyembelih ayam lah, jangan dimakan sembelihan ayamnya. Apalagi menyembelih sapi kisah orang banyak, jangan dijurung sama sekali. Nah, jelas saya kalau lah. Itu thariqahnya. Hakikah bang apa? Nah, adapun hakikah yaitulah syuhudul haq fi jami'i dzalik. Ketika inya menggawi daripada gawian yang diperintah oleh Allah SWT itu, inya ini selalu mengingat dan seakan-akan dilihat dan inya melihat Allah Subhanahu wa taala. Ia ngarannya magam ihsan, jaruan ulama itu. Di dalam hadis itu al-ihsan, yaitulah anta abudallah ka'annaka tarah fa illam takun tarah fa innahu yarak. Kita beribadah seakan-akan Allah Subhanahu wa taala, kita melihat Allah Subhanahu wa taala. Amunnya kada kawujud seakan-akan kita melihat Allah taala, maka paling kada kita seakan-akan dilihati terus oleh Allah Subhanahu wa taala. Inilah ngarannya hakikah. Jar Syekh Siddiq Al-Madani di syarah ini, faman kana jami'an li hadhihi thalathah, siapa yang menggabung tiga ini, ahli syariah wa thariqah wal haqiqah, fahuwa al-alim al-amil. Orang itu adalah orang yang alim dan mengamalkan daripada ilmunya,
wal waliyul kamil, dan itu orang itu adalah wali yang sempurna, wal mursyid al wasil, dan orang itu kawa membimbing orang untuk menyampaikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini rame juga orang kisah hendak jadi mursyid, rame ini artinya aku mursyidnya di sini dan sebagainya. Padahal syariah kada tahu, tariqah itu kada tahu, hakikah itu kada tahu dan sebagainya. Kada kegampangan ini murabbi mursyid itu. Amunnya kada sampai daripada tiga ini, berarti orang tadi kada pantas untuk hendak menjadi murabbi mursyid. Yang mana disebutkan di manaqib ini, Syekh Samman ini beliau menggabung daripada 5 tariqah. Nang jadi ini nih, tariqah Sammaniyah ini. Itu tariqah Sammaniyah, tafarra'atit tariqah as-Sammaniyah min turuqin sufiyah khamsah. Jadi daripada 5 jalan daripada turuk sufiyah. Kenapa aja? Yang pertama, at-tariqah an-naqsyabandiyah. Ini yang pertama yang digabung tariqah Sammaniyah nih, yaitu adalah tariqah Naqsyabandiyah. Maksudnya diringkas, diambil intinya, dijadikan tariqah Sammaniyah. Tariqah Naqsyabandiyah yang mana ini dinisbahkan kepada Syekh Bahauddin An-Naqsyabandi Al-Bukhari. Al-Bukhari. Al-Bukhari ini daerah Bukhara sana, daerah ini Turki. Daerah sana Bukhari itu daerah Turki, daerah apa lagi apa ngarannya? Daerah situ tuh, daerah-daerah situ. Terus lagi yang kedua, at-tariqah al-Qadiriyah al-mansub ila al-Qutbil A'zam Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Yaitulah tariqahnya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Ini yang kedua yang digabung. Yang ketiga yaitulah at-tariqah al-Khalwatiyah, yang mana ini mansubah ila Syekh Abi Muhammad Al-Khalwati. Yang keempat yaitulah at-tariqah al-Anfasiyah, tariqah Anfasiyah. Napa itu tariqah Anfasiyah? Wahia mansubah ila anfasil makhluqin minal bashar, yaitulah yang dinisbahkan kepada nafas-nafasnya bubuhan makhluk daripada manusia. Kenapa dinamakan itu? Karena artinya bubuhannya ini setiap keluar dan masuk nafas selalu mengingat Allah Subhanahu wa taala. Yaitulah apa? Caranya, idza kharaja minka nafas taqulu Allah. Awalnya keluar nafas Allah. Wa idza dakhala nafas taqulu hu. Jadi awalnya keluar Allah, awalnya masuk hu. Allah hu. Itu nang diamalkan bubuhan tariqah Anfasiyah nih. Rancak kira-kira kita mendak. Zikir nafas ya. Ini dasar ada tariqah Anfasiyah ngarannya. Yang mana ini dinisbahkan kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq tariqah ini. Dan ini langsung diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa baraka alaihi wa alihi. Yang terakhir yang kelima yaitulah tariqah ismiyah. Tariqah ismiyah ngarannya. Karena apa? Itu dinisbahkan kepada asma'illahil husna, kepada nama Allah Subhanahu wa taala al-husna. Fa innaha la tu'khad illa minha. Dan itu tidak diambil kecuali daripada asma-asmanya Allah Subhanahu wa taala jalla jalaluhu wa ta'ala azamatuh. Jelas saya kalau lah ini nih Syekh Samman ini, dan di sidin gabung dinamakan daripada tariqah Sammaniyah. Dan di antara nazamnya kita baca sedikit lah. Nah, mengambil tabarruk daripada nazam sidin. Kena kita baca pulang manaqib sidin. ظهرت وشمسي في البريات ساطع وكلي لأسرار الوجود مطالع ومذ لاح بدري في سمائي لناظري أفلنا نجوم الغير وهي طوالع. Jadi sidin ظهرت. Apa toharat itu? Artinya sidin ini dahulunya bukan orang yang ketujuh pamer, bukan ketujuh orang yang ketujuh unjuk gigi. Sebenarnya sidin ini bersimpan aja mulai dulu, bersembunyi aja. Tiba-tiba muncul sidin ini di Madinah. Karena apa? Karena izin daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam artian kada sembarangan. Disebutkan di dalam manaqib ini sidin itu 10 tahun khalwat khusus menjalani daripada tariqah. Hanya dapat perintah daripada hadratun Nabi Muhammad SAW, hanya Rasidin menampakkan daripada tariqah sidin ini.
Dan yang paling penting di sini yaitulah kita ambil karena bertepatan di sini haul abahnya Abang Jali di sini, Abang Haji Badri Rahmat. Maka kita menyebutkan daripada akhlak daripada Syekh Saman ini. Akhlak Sidin apa Syekh Saman ini? Di antara daripada akhlak Sidin sangat menghormati daripada ibu bapak beliau. Nah ini sangat berkaitan dengan kita. Karena apa? Zaman sekarang ini menghormati ibu bapak itu sangat sedikit sudah. Bahkan sebagian orang lawan kuitan supan berjalan. Kuitan. Padahal kuitan nih. Supan berjalan lawan kuitan. Nukar mobil hanyarkah kuitan lompat jangan lompat artinya. Biar kada pantas biar nantinya naik mobil ulun lah haula wala quwwata illa billah. Supan membawa kuitan. Padahal kuitan nyola lagi akan ninya nih. Digendong ke sini, digondong ke sana, dibawa kemana-mana. Lucu kan kadanya waktu halus dulu pengen beri muara. Tapi kuitan nih luar biasa loh anak. Saking sayangnya, tak ada tahu orang muar kamu lihat. Aku sayang bener anak artinya. Sekali inya tuha, haro, kadingat lagi loh nak kuitan. Ngalih bener. Kalau Syekh Saman itu luar biasa baktinya loh orang tua. Sayang bener loh orang tua Sidin. Karena apa? Karena Allah Subhanahu wa taala itu membarengkan antara syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bersyukurnya kita dengan orang tua kita. Barang siapa yang tidak bersyukur kepada orang tuanya, maka dia tidak diterima syukurnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Tanda bukti syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yaitulah kita menggawi apa yang diperintah Allah Subhanahu wa taala. Tanda syukur kita kepada orang tua kita yaitulah kita berbakti kepada orang tua kita, diantaranya kita doakan orang tua kita ketika habis sembahyang lain sebagainya. Nah di sini ada hadis yang menarik lah ulun bacakan bahwasanya di hadis itu disebutkan inna arwahal mu'minina ya'ti fi kulli lailatin ila sama'id dunya. Bubuhan arwah orang mukmin itu setiap malam itu turun ke langit dunia ini, langit pertama ini. Dan setelah turun ke langit pertama ini, watagifu bihda ibuyutiha. Datang ke parak rumah-rumah bubuhannya dahulu waktu hidup di dunia. Nah, dalam artian turun ke langit dunia dilepas nih. Hanyar turun ke apa aja orang tuh ke rumah-rumah daripada datang ke rumah keluarga. Tapi apa? Tapi sayangnya bubuhan kita ini kebanyakan dosa kada melihat hijab kita ini ada. Perumpamaannya nyaman benar sebenarnya wahine. Nang kayak orang dalam mobil tuh, nah mobil bereben KTT-nya 80 pulang. Bah tabal benar tuh bubuhan sopir tahunnya. KTT 80 tuh tabal. Amunnya mulai luar kada kelihatan. Tuh ampun Bang Jali itu aja nah, mobil tuh. Mulai luar kita kada kelihatan. Padahal nang di dalam tuh melihat aja di luar nih kureheng-kureheng napa. Kelihatan aja sebenarnya. Nah kayak itu bang, bubuhan orang meninggal itu bubuhannya ini ada pembatas kedap suara pulang ya Allah rumah apa mobil KTT 80 andaki anu pulang peredam suara bah kadang-kadang dengar kuriakan ya biar di dalam situ kadang-kadang dengar lagi. Nah kayak itu bang bubuhan nang orang meninggal ini turun ke langit pertama dan apa orang tuh berdiri di parak rumah-rumah keluarganya. Imbah itu apa? Wa yunadi kullu wahidin minha bisautin hazin alfa marrah. Dan setiap malam itu bubuhannya ini berseru 1000 kali dengan suara yang penuh dengan kesedihan. Apa nih seruan bubuhannya yang kita kada dengar nih di dalam kedap suara tadi kita kada melihat kada mendengar. Apa seruan bubuhannya? Ya ahli, wahai keluargaku, wa agaribi, dan para kerabat-kerabatku, wa waladi, dan anak-anakku, anak cucuku artinya. Bukuriak nih. Keluarga. Anakku. Cucuku. Ya man sakanu buyutana, wahai orang-orang yang bertempat tinggal di rumah kami dahulu. Terus apa lagi? Wala bisu siyabana, dan memakai daripada pakaian-pakaian kami. Wagtasamu amwalana, dan membagi-bagikan harta kami. Imbah sudah meninggalan nah asing-asingnya membagi warisan. Mobil 5 pas anak berlima dibagi berlima dan lain sebagainya. Imbah nu ompati cara faraid nang diberikan dan dituntun oleh syariat mah nu kada baca jagawan aja lagi. Artinya aku nang paling jagaw, aku nang paling banyak. Aku nang paling duha kada tahu we. Macam-macam manggal ku wala. Wah, macam-macam nah.
Ini bukan keluarganya. Ya Allah, artinya anakku, keluargaku nang membagi daripada harta. Hal minkum min ahadin yadhkuruna, apakah di antara kalian ada yang ingat masih lawan kami? Ini kalau kita tanyakan aja masing-masing daripada diri kita, adakah lagi yang ingat lawan pada Tuhan? Ini mbah anu ya kalau ingat lawan abah nah, artinya ulun ini bin anu ingat aja. Kubur sudin di mana? Ingat aja, artinya nah parak langgar situ. Atau di pekuburan mana? Tahunnya pulang kai bang, ingat lah. Oh ingat masih kai artinya. Kai artinya di Banjar. Siapa ngaran sidin? Si fulan artinya. Datu bang, ingat lagi. Nah, namanya datu kok diingat lagi ya. Nah ini nih. Buhan ini kuriak. Artinya adakah lagi nang ingat lon buhan kami? Adakah lagi nang ingat artinya? Terus apa lagi? Wa yatafakkar fi qurbat, dan memikirkan bahwasanya kami ini diperasingan. Mbak diasingkan buhan ini, adakah lagi nang ingat? Ini kita aja kalau adakah lagi nang ingat? Datu. Datu artinya ingat lagi. Abahnya datu bang, kenapa sambatannya tuh? Intah kah? Intah, ada lagi yang ingat lah. Ini sebabnya apa? Sebabnya kurang perhatian kita lawan keluarga kita. Nah, di antara yang penting ini, di antara bukti kita bakti lawan orang tua kita, kita ingatkan bubuhan kakak kita, abah kita, intah kita tadi, kita tulisin nah. Nanti apa caranya? Amunnya nang sudah lewat sudah. Bubuhan kita ini nang ingat nah, catati. Mbah itu bang napa? Amunnya kada kuasa saben malam memberi hadiah pahala, paling kada saben malam Jumat barang. Ya kalau saben malam Jumat sembahyang hadiah. Amunnya ngalih bener jar sembahyang hadiah kayak Pak, nyaman bener sembahyang hadiah tuh, kada ngalih kada. Jar buhan ulama bahkan amunnya sembahyang hadiah nih, kada perlu sambat hadiah. Aku sembahyang karena Allah Taala, aku sembahyang. Allahu Akbar, cukup sudah. Niat sembahyang hadiah itu nyaman bener. Mbak itu Pak baca Fatihah, amunnya hafal qul huwallah baca, amunnya kada baca Fatihah aja cukup sudah. Allahu Akbar pulang 2 rakaat salam. Mbak itu apa? Dihadiahkan pahalanya. Allahumma hadi sawabaha li abi atau untuk abah. Amunnya kada bisa bahasa Arab, bahasa Indonesia kada Pak. Ya Allah bariakan pahala tadi nah. Pahala sembahyang tadi kesan kuitan, kesan kai, kesan paman dan lain sebagainya. Cukup sudah. Amunnya pian hafal 1000 ikung aja sampai 2 rakaat tadi dibagiakan kayak orang 1000 tadi. Luar biasa lah karunia Allah Subhanahu wa taala. Makanya ini nih nang bubuhan ini bukuriakan. Artinya mana lagi nang ingat, adakah lagi nang ingat lawan buhan kami? Nah, dalam artian mulai kita ini nah, jangan sampai teledor lagi. Malam Jumat sadang dikumpulkan bubuhan keluarga, anak-anak, cucu-cucu. Karena apa? Amunnya kada kita ingat akan, ya nang anak cucu kada ingat lagi lawan kita juga tuh. Gara-gara kita juga kada ingat lawan pada Tuhan. Nah, pada bubuhan anak nih, kada ingat juga lawan bubuhan kita. Iya lah. Kita kada mengingatkan pada Tuhan. Nah, pada anak nih, abah kan kada ingat juron datu sidin jar. Lawan kai sidin lawan ini, iya nang kada ingat lagi tuh. Tapi yang mulai ini nah, barangnya sebulan sekali kah, setengah bulan sekali kah, seminggu sekali kah kumpulkan, paling kada bubuhannya ingat. Yang itu apa lagi? Artinya wa nahnu fi sijnin tawil, dan kami ini di dalam penjara yang sangat panjang. Terus apa? Wa hisnin syadid, dan benteng yang sangat kuat. Dalam artian apa? Orang yang meninggal itu kada keluar lagi dah pada alam barzakh tadi sudah, alam arwah tadi. Makanya kada ada istilah orang mati jadi hantu tuh. Ada istilah orang mati jadi hantu. Karena apa? Karena orang yang meninggal, amunnya orang soleh, inya nikmat di dalam surga, di dalam kebun yang raudhah min riyadil jinan, taman daripada taman surga dalam kuburnya. Bapak lagi mikirakan tentang macam-macam di dunia sini, mahantui orang, inya nyaman sudah hidup. Amunnya seandainya toleh bang, kada orang soleh, inya abut disiksa malaikat. Nangke apa lagi? Inya jangannya keluar pada kubur. Ngapain mana? Pinggutnya malaikat pok dibukuli malaikat pulang. Nangke apa? Nak mahantui orang. Nang ada pun apa? Jin menjelma manusia. Karena jin itu kada sosok bentuknya nang kita ketahui nang kayak apa tertentu. Makanya jadi Imam Syafi'i, kalau seandainya orang mubadah melihat jin dengan bentuknya yang asli, fasik orang itu. Karena kada tahunya. Tapi apa? Jin itu menyerupa jadi anjing kah, jadi babi kah, jadi manusia kah?
atau jadi keledai kah atau jadi sapi kah itu bang iya nang rajin kayak kita. Kenapa hantu kayak kita tuh sundal bolong kah atau kuntilanak kah atau gondrowo kah atau pocong kah? Karena apa? Karena dari kecil sudah kita ini dikasih imajinasi nang kayak itu loh orang tua. Arti ayo jangan ke sana ada hantu aja. Nah pada anak nih tirai aja bergerak kayak labut sudah. Rasa kehantuan bener sudah. Padahal tirai ya ditiup kipas angin. Berjalan di padang pohon sawit, artinya melihat hantu benar-benar batisnya pakai pohon sawit. Padahal pohon sawit juga nanti lihat tuh. Atau jin menyerupai pohon sawit. Jelas ya kalau lah. Makanya orangnya di daerah Cina tuh ada hantu nang apa sundal bolong tuh pampir kah? Pampir diandaki nang kertas nang kuning tak gara-gara kau bergerak lagi. Itu daerah sana kada ada bang. Amunnya di daerah mana lagi? Daerah barat tuh apa? Dracula itu bang. Karena apa? Tergantung daripada amunnya di Arab kada ada. Akan kita kutan hantu tuh kada ada. Bobohan itu ziarah malam-malam kada kutan. Coba kan di sini ya kalau ziarah ke kubur malam-malam mencicing muka lewat kuburan aja himat menggas ke kendaraan. Kenapa kutan dawan hantu tadi? Padahal apa? Bobohan orang-orang yang meninggal itu sudah fi sijnin tawil wa hasnin syadid. Kada kau keluar lagi sudah. Nang ada itu apa? Jin. Nang menjelma gara-gara gawiannya kada baik waktu di dunia dulu. Akhirnya naam bobohan aulia wassalihin, bobohan ini sebahagian diberi magam tasarruf. Diberi magam darak nang bisa membantui daripada orang-orang soleh atau orang-orang nang bermunajat kepada bobohannya dengan wasilah bobohannya supaya ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala. Iya nang kayak Syekh Seman artinya ada nang terdampar di atas karang, akhirnya mereka bersuruh ya Seman datang sidin. Kenapa? Ini sebahagian daripada aulia. Bobohan ini jangankan seketika meninggal dunia, waktu hidup aja banyak nang diberi magam daripada magam tasarruf dan magam tajazzu dan magam darak ini. Apalagi setelah meninggal dunia, arwah mereka itu bebas. Makanya di dalam perang Mu'tah itu Sayyidina Ja'far dingsanaknya Sayyidina Ali itu ketika meninggal di perang Mu'tah itu Rasulullah lagi berduduk lawan buan sahabat sidin mengucapkan salam, assalamu alayka ya Rasulullah, ya Rasulullah, wa alaikassalam ya Ja'far. Buan sahabat bertakun siapa Ja'far mana? Artinya Ja'far at-Tayyar tadi meninggal dunia sudah dan dua tangannya nang putus digantikan Allah SWT dengan dua sayap. Ini apa? Bubuhan syuhada, bubuhan solehin, bubuhan aulia ada sebahagian yang diberi magam tasarruf. Di antaranya Syekh Saman ini radhiyallahu subhanahu wa ta'ala anhu, beliau itu diberi magam darak ini. Kalau ada orang berseru minta wasilah lawan beliau, maka diberi oleh Allah Subhanahu wa taala daripada pertolongan tersebut. Apakan lagi kita di Kalimantan ini luar biasa. Apa jurang tuh silaturahim dan hubungan erat dengan Syekh Seman ini. Ketika kita hubungan erat, otomatis sidin membantui dengan orang-orang mempunyai ikatan erat ini. Kita ini onnya sudah bulan Dzulhijjah, kada tahu kisah amunnya acara apa aja di rumah baca manakib. Apa aja acara kita hadiahkan pahalanya kesan Syekh Seman. Itu bukti bahwasanya ikatan kita lawan Syekh Seman itu sangatlah kuat. Seperti nang ulun contohkan semalam di rumah abang nang di sana. Apa ujar Habib Idrus bin Sumet bahwasanya kenapa kita itu disuruh khidmat lawan buan ulama dan solehin dengan orang-orang nang arif billah dan orang dekat yang kepada Allah Subhanahu wa taala, karena hati mereka ini tempat tajallinya Allah Subhanahu wa taala, tempat pandangan Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita sering membantu, bubuhannya ini ingat kepada kita. Kebetulan ingat lawan kita, ketika dipandang Allah Subhanahu wa taala, dilihat di hati kita, ingat lawan bubuhan kita. Iya, kita mendapatkan pandangan Allah Subhanahu wa taala juga. Mbah seperti nang ulun amunnya orang mau kurban ya Allah, ada orang nerancak membantu. Itu sapi kurban itu artinya paling kada 2 kresek 3 kresek, jangan kada ingat nah lawan haji nah tuh nah rancak mengebanti aku artinya. Amunnya beta tabas sidin juga nang turun. Ada artinya kematian keluarga sidin juga nang baca yasin dan sebagainya. Ingat otomatis. Begitu juga para aulianya Allah SWT. Nah ketika kita sering mengingat Syekh Seman, saben tahun kita hauli, otomatis sidin ingat lawan kita. Makanya amunnya kita bertawassul lawan sidin itu cepat. Di Indonesia ini munajatnya kepada Syekh Seman. Semalam di masjid dia ulun kisahkan, ading ulun itu Rifki itu, Habib Rifki itu. Jadi waktu halus dulu guru ya, ulun pas sekolah, ading ulun ini lawan mama ulun di rumah masih halus, model umur tak halus pada ini umur 4 tahun 3 tahun hanyaran bisa berjalan. Jadi ulun sekolahan
otomatis ading ini kada menjagai kecuali mama ulun. Kebetulan hari itu mama ulun teguring, bangun-bangun anak kada ada lagi. Kebetulan di rumah itu ada bak WC rendah. Sekalinya ading ulun ini ke dapur beluncat ke bak WC itu, kakanakan mana bisa berkunyong, langsung tersirungkam, langsung tinggalan, mengambang sudah jasadnya ini, mengambang sudah, biru sudah awaknya nih, biru sudah awaknya, kada ada apa jurang tuh bernafas kada lagi sudah, kada berdarah lagi sudah, biru. Jadi mama ulun nih abut deh, ya Allah, artinya anak nah sudah berjam-jam berarti ini di dalam, soalnya mama ulun tuh guring sekitar 2 jam 3 jam, anak sudah kada ada lagi, diangkat teh nah anak di waktu itu kendaraan kada ada di rumah dan sebagainya, bukur ya kayak artinya ayo siapa yang membawakan anak nah ke rumah sakit. Jadi ada waktu itu tukang ojek kah atau apakah dibawakan ading ulun tuh ke rumah sakit. Sampai ke rumah sakit, mahati bubuhan rumah sakit, ading ulun nih kebakaran, kan biru nang kayak orang kebakaran. Jadi orang nih artinya wah mati sudah nenek, mati kebakaran, mati orang kayak itu aja, kada dia apa-apa ya orang Jadi mama ulun nih sekitar seling seperempat jam hanya sampai ke rumah sakit. Dilihati anak terbantai di atas apa ngarannya ranjang rumah sakit. Artinya nang kayak apa ini anak, bingung sudah. Bobohan pihak rumah sakit memvonis meninggal sudah. Akhirnya ingat, artinya siapa nang berseru Syekh Saman 3 kali, insya Allah Allah SWT berikan pertolongan. Iya nang bukuriak sehabis-habisnya, ya Saman, ya Syekh Saman, ya Syekh Saman, langsung muntah di situ-situ juga ading ulun, bangun muntah, habis keluaran langsung siuman langsung di situ. Jadi hikmahnya di sini kita ambil apa? Bahwasanya Syekh Saman ini diantara daripada yang mujarab, daripada waliud daraknya nang memperdapati ketika kita meminta pertolongan. Karena apa? Apalagi di Kalimantan ini, karena kita sangat apa jurang tuh dekat dengan Syekh Saman ini, kita sering memberi hadiah kepada beliau, otomatis sidin hancap jo membantui daripada bubuhan kita ini. Kalau anak orang ya kalau paling 5 menit, ada 5 menit, ada 10 menit sudah habis sudah kisah ya kalau, apalagi sampai mengambang itu. Tapi itu tadi pastinya umur masih panjang bang, tapi diantaranya tuh ini kita minta tawassul dengan para aulianya Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga dan ini Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita daripada apapun hajat kita, mengabulkan daripada permintaan kita, Allah Subhanahu Wa Taala mempermudah daripada urusan kita, amin ya rabbal alamin. Terus apa? Ini kembali ke kisah kita nih ulang. Artinya farhamuna yarhamkumullah, artinya maka kasih sayangilah bubuhan kami nang sudah meninggal ini, niscaya Allah Subhanahu Wa Taala akan mengasih sayangi kalian juga. Wala tabkhalu qabla an tasiru mithlana, jangan engken, jangan pelit sebelum kalian nang kayak bubuhan kami juga jadinya. Maksudnya apa? Sebelum meninggal duit itu jangan tapi dimasukkan ke dalam berangkas, diandak di ATM macam-macam, jangan pelit. Terus apa? Ya ibadallah, innal fadla alladhi fi aidikum kana fi aidina. Sesungguhnya karunia Allah SWT nang di tangan buan nih, artinya nang buan pegang. Itu dulu pernah kami miliki juga. Mobil, kami bisa juga mobil bahari. Rumah, kami bisa juga rumah. Bini, bisa juga kami. Anak, bisa juga. Duit, bisa juga. Tanah, bisa juga. Tambang batu bara, bisa juga. Sawit, bisa juga. Sama aja. Bukan nih kami bisa ini, kami bisa juga dulu. Tapi apa? Jadi sudah. Wa kunna la nunfiq minhu, tapi sayang artinya kami kada pernah menginfakkan itu. Jadi bubuhan nang di dalam kubur nih. Karena kami kada pernah menginfakkannya. Terus apa? Wa hisabuhu wa wabaluhu alaina wal manfaatul ghair. Akhirnya hisabnya kami nang menanggung, nang menikmati orang lain. Ya tuh ya kalau uyuh-uyuh nah mengumpulkan duit. Nukar mobil, bawalah rumah, lain sebagainya, meninggal dunia. Infak kada suah, akhirnya apa? Nang anak, kada sawat dilajarin apa-apa. Apa ngarannya sugih mendadak nang anak kuitan meninggal. Haro ya nang mobil, nih, perjalanan aja nih gitu. Di rumah nih. Artinya diolah jadi klub aja rumahnya. Artinya ini lain sebagainya macam-macam. Nang bini dikawini orang akhirnya ya kalau apalagi lain sebagainya. Karena apa? Itu sayangnya waktu hidup artinya kada suah berinfak. Kata itu nang menjadi apa
teriakan dan seruan bagi orang-orang yang sudah di alam barzakh sana. Terus apa artinya jarbuhannya? Di dalam hadis itu, di hadis disebutkan fa illam tansarif bi syai'in fatansarifu bil hasrah wal hirman. Akhirnya amunnya malam itu anaknya ingat lawan nang kuitan berdoa himung kuitan tadi, tapi amunnya kada dana ingatnya juga, akhirnya keluarga tadi kembali dengan keadaan merasa sedih dan merasa sengsara. Ya Allah, artinya nyamannya bubuhannya aku nang uyah mau ngumpulakan duitnya, bubuhannya nang menikmatinya kada ingat dah pulang lawan kuitan nang ngumpulakan. Kata. Jadi kita jangan sampai nang kayak ini. Nah, mulai ini, nah kita mulai memikirkan nang kayak apa masa depan kita. Mulai ini kita memikirkan nang kayak apa kita di alam kubur. Mulai ini kita pikirkan nang kayak apa kita di alam arwah. Mulai ini kita pikirkan nang kayak apa kita di padang mahsyar kena. Amunnya kada ya. Soalnya umur ini berapa aja kada pernah orang tuh merasa tua. Hah? Ulun aja lah nih parak 30 sudah rasa hanyar lahir aja. Rasa hanyar 17-an aja umur. Kira-kira guru ibet berapa guru ibet? Ada 50 sudah lah guru ibet lah. Lebih sudah. Rasa anum aja masih guru ibet lah. Hah? Guru bro. Rasa 17 aja. Artinya amunnya ada nang minta kawin nih siap aja ya kalau guru ibet lah. Han. Ayo kam. Nah kayak itu bang. Kadada nang merasa tuha itu kadada. Tapi embahano kawan nang anu ikam ni tuha benar. Bah kadada tuhanya. Ngeliatin apa nasi sigar aja. Jelas saya kalau lah. Ada di dalam syair Arab itu mereka mengatakan za'amatni syaikhan walastu bi syaikhin innamas syaikhu may yadubbu dabiba. Artinya jadi apa? Jadi sidin ini tuha sudah. Ada bubuhan bebinian. Anum-anuman masih tetawaan bubuhan bebinian nih melihat nang tuha. Ya Allah, artinya tuha bangga sudah berjalan nah. Menawakan nih nang mengeluarkannya ke syair artinya za'amatni syaikhan walastu bi syaikhin. Bubuhannya tuh nah menganggap aku ini artinya sudah tua, padahal aku ini kada tua masih anu aja. Artinya innamas syaikhu may yadubbu dabiba. Orang tua itu nang berjalan betinggaong. Nah itu orang tua. Amunnya aku artinya berjalan masih belenggang aja, masih anu aja lagi. Dalam artian apa? Orang itu kada ada istilah merasa tua. Dan merasa apa? Mungkin kalau kita tanyakan masing-masing kita merasa rasa panjang aja lagi umur. Pengen 100 tahun lagi umur aja. Tapi omnya dipandirakan ada bagian 100 tahun lagi yang hidup. Nah kada tahu aja. Tapi perasaan masing-masing ketika kada ditakuni, kada merasa angkan isok bisa mati atau isok-isoknya rasa panjang aja umur. Siapa aja tuh? Ulun aja nah, omnya ditakuni rasa panjang aja lagi. Tapi omnya dipikir-pikirkan, mas 100 mungkin dah lagi. Orang ini rata-rata 70, 60 lagi daripada umur Rasulullah itu. Dari 30 ini sekitar 30-an 40 tahunan aja lagi. Karena lagi yang sudah amunnya gawian kita baik ya diingat kebaikan kita, amunnya gawian kita buruk habis alhamdulillah artinya syukur sidin mati, bilang sidin aja artinya nampak gawi di kampung. Wah kata la haula wala quwata illa billah. Itu bang ya kalau kita ini gara-garanya kurang merenungi aja daripada kehidupan kita ini. Iya nang sakahandak kita aja manggawi ini manggawi itu. Wah kata wal iyadu billah subhanahu wa ta'ala. Dahulu disebutkan daripada Thabit Al-Bannani, ada salah seorang daripada pemuda, dan ini kejadiannya di alam kubur. Sidin ini Thabit Al-Bannani ini gawian sidin amunnya malam Jumat ziarah sidin, dan setiap malam Jumat itu ketika ziarah sidin baca yasin dan lain sebagainya, sidin hadiahkan pahalanya kesan bubuhan ahli kubur itu. Pas malamnya sidin temimpi lon ahli kubur. Jadi setiap daripada ahli kubur itu muhanya berseri-seri, dan pakaiannya bagus-bagus, dan apapun daripada nang pernak-pernik mereka lengkap, makanan lengkap, diberi ini diberi itu, kecuali ada seorang pemuda ini sedih terus, muha pucat dan lain sebagainya. Jadi Thabit Al-Bannani ini bertakunnya jadi sidin siapa ikam nih? Kenapa jadi orang pada senang ikam malah sedih? Artinya ujar pemuda tadi, bebuhannya itu inya di kampung ini sekeluargaan ditanam di sini. Dalam artian apa? Karena sekeluargaan di sana, makanya sunnah kita itu dikumpulkan ketika ditanam itu lawan keluarga-keluarga. Karena apa?
Karena ada nama ziarah ini akhirnya ingat juga lawan kita, diberi juga kita daripada pahala, daripada baca yasin lain sebagainya, berkumpul di sana. Kalau orang ini apa? Artinya ulun ini adalah orang asing. Oh, kayak apa kisahnya? Artinya bahari ulun ini dari kampung sana jauh, hendak tulak haji. Lawan siapa? Lawan mama ulun. Nah, ketika tulak haji di pertengahan jalan sampai di perkampungan ini, habis umur ulun, meninggal dunia. Akhirnya apa? Mama ulun bekiau orang kampung sini dan ulun ditanamakan di sini. Imbah ulun ditanamakan, akhirnya ulun kada kau berangkat haji, mama ulun pun kada jadi juga tulak haji. Imbah apa? Kawin lawan orang sini. Masih anum misalnya kawitan. Kawin pulang. Imbah kawin nang kawitan bebinian nenek, kada ingat lagi artinya ulun. Imbah kada ingat keramian non laki hanyar, lawan anak hanyar, kada ingat lagi lawan anak nang lawas. Ini banyak nih Allah kejadian kayak kita nang kayak ini. Imbah sudah kawin nang abah sama aja juga. Cuman nih kebetulan kisahnya bebinian nenek. Nang lelakian maginannya kira-kira nenek. Imbah sudah kawin kada ingat lagi lawan anak-anak dan sebagainya. Akhirnya imbah itu Sabit Al-Banani jersidin, aku hendak betakun bang, nang mana mama ikam, di mana berdiam? Artinya di kampung ini, di rumah ini, artinya di situ sidin ada lawan laki hanyar sidin. Padahi artinya lawan mama ulun, bahwasanya ulun bawa tamu ulun bian dalam mimpi. Bisa kada percaya mama ikam artinya jar Sabit Al-Banani. Nah artinya amunnya kada percaya mama ulun padahi. Tandanya yaitu adalah ulun ini ketika abah ulun meninggal diberi warisan sedikit beberapa dinar dan ulun andak di kantong baju ulun. Ketika meninggal dunia baju ulun itu dilapas dan duit nang diadakan di kantong itu kada diambil lagi dan digantung di lemari lawan mama ulun. Padahi artinya pian malam tadi mimpi dan tandanya nang ini. Esoknya bangun Sabit Al-Banani sin datangi kuitan tadi. Artinya ikam bisi anak kah? Dahulu dari laki nang dahulu tak kejuten nang binian nenek. Artinya di mana tahu kan aku ni suah belaki dahulu bisi anak artinya orang sini mana ada yang tahu. Artinya kenapa tadi kisah? Artinya malam tadi aku bermimpi lawan anak ikam. Boh nang bujur juga artinya bujuran. Tandanya itu artinya buka aja di lemari itu ada baju peninggalan anak ikam, di situ ada beberapa dinar warisan daripada abahnya. Nah jadi jerna anak amunnya pian kada hendak jo memberi pahala, memberi sedekah, memberi doa, paling kada dinar nang ada di kantong tuh nah serahkan ke ulun, kesan disedekahkan, berikan pahalanya ke ulun artinya jerna anak tadi. Akhirnya apa nang kuitannya melihat dia dalam lemari dasar bujur soalnya langsung pingsan nang kuitatun la haula wala quwata illa billah. Artinya lawasnya artinya kawin sudah kada ingat lagi di anak, kenyamanan sudah lawan laki hanyar hidup tentram lain sebagainya kada ingat lagi di anak. Akhirnya artinya nah bawa seberataan sedekahkan. Imbah sedekah malam Jumat berikutnya bermimpi pulang Sabit Al-Banani. Asalnya anak tadi pucat jadi berseri-seri mukanya. Akhirnya jerna anak tadi jazakumullah khair, makasih banyak wahai Sabit Al-Banani karena telah menyampaikan daripada susunan ulun. Akhirnya apa? Anak tersebut dengan sedekah tersebut menikmati daripada apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada karunia bagi orang-orang ahli kubur. Semoga dengan ini Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang-orang yang ingat keluarga kita, kepada anak kita, kepada keluarga kita, paman kita, jiran tegak kita, wabil khusus kai kita, datu kita dan seterusnya nang kita ingat. Amunnya kada ingat juga kita doakan artinya dari nang pernah melahirkan ulun atau nang pernah melahirkan daripada orang yang pernah melahirkan daripada melahirkan ulun. Pahalakan daripada hadiah tersebut paling gak ada seminggu sekali. Semoga hati kita terbuka untuk bersedekah, untuk kita menjalankan daripada rutinitas ibadah dan kita ingat daripada keluarga kita. Semoga anak-anak kita menjadi anak-anak yang soleh, yang mana mereka ingat juga kepada orang tuanya, kepada bapaknya, kepada ibunya, kepada keluarganya dan lain sebagainya. Dan semoga mereka menjadi orang-orang yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala dan kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah dengan berkat pembacaan daripada manaqib Syekh Seman ini. Amin ya rabbal alamin. Allahumma ya man waffaqa ahlal khair lil khair wa anahum alaih waffiqna lil khairi wa anna alaih. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.
mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.